Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, ntawm no yog ib xub ntab uas lub sij hawm no nws tab tom so rau ntawm no. Kuv muab thaij rau nej saib na. Ntau zaug mas nej yuav tsis tau pom dua, nrad los kuj muaj, ho nej pom dua lawm los kuj muaj na. Lub caij no ces tsis tau yog lub caij uas yuav muaj zib li na, rau qhov hais tias lub caij no yog caij ntuj no xwb, ces lawv mus nrhiav nyob rau tej thaj chaw uas zoo li hais tias vos hav lossis tej thaj chaw uas tsis muaj cua hlob, ces lawv mus nyob rau tej thaj chaw ntawd na, ces thiaj pab tau lawv nyob dhau lub caij ntuj no lossis lub caij ntuj tsaug no na ib tsoom phooj ywg na. Kuj coob kawg nkaus li na. Tus ntoo no kuj loj tsawv thiab tab sis nws twb nyob puv nkaus tus ntoo no khoảng là 1 mev hnyo na, 1 mev hnyo sab puag ncig tus ntoo no puv nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Lub sij hawm no los yuav tag lawm na. Zoo li hais tias pom tab ntawd mas tsis tau txhij kiag li tab sis mas tsam no txhij vog lawm na tsoom phooj ywg na. Thiab kuv muab rub kom los ze ze rau nej thiaj tau pom tias nws zoo nkauj npaum li cas. Nws zoo nkauj kawg li na. Lub sij hawm no yuav tsaus ntuj lawm ces lawv yuav ya mus nrhiav chaw so, tab sis lawv ya mus tsis dhau lawm ces lawv paub hais tias lub sij hawm uas sov sov, lub caij sov xws li thaum lub hnub tseem nyob ntawd nws yuav dhau lawm. Ces yog thaum lub hnub dhau lawm ces lawv yuav mus tsis dhau. Lawv tej tes tej taw thiab tej tis yuav txhav ces lawv yuav mus tsis dhau na, ces lawv los so rau ntawm no. Yog khi ces tag kis lawv thiaj li yuav mam mus na. Cov ntab no mas lub caij ua zib mas yog ib lub caij uas lawv kub siab ua zib tshaj plaws li na. Vim tias lub caij no mas yog lub caij no lawm ces lawv yuav tsis ua zib, lawv yuav so xwb. Ces noj tag nrho mas lawv yuav ua zib ya uas ntau vam thiab coob li xub no mas lawv yuav ua nyog li ib com mus rau 20 kiv zib na ib tsoom phooj ywg na. No ntau zaug mas nej tsis tau muab cov uas 20 kiv zib tab sis mas kuv tau muab lawm thiab. Hais txog 20 kiv zib lawm mas kuj ntau tsawv thiab no ib tsoom phooj ywg na. Xub no mas kuv twb qhuas tias vam kawg, vim rau qhov tias tus ntoo no ntseg ntseg li no los ib co twb nyob puv nkaus tus ntoo no sab pem sab nrad puag ncig tus ntoo no ntev npaum no na. Yog tias tus ntoo tseem tiaj tiaj es ib co nyob dai thiab mas tseem yuav zoo nkauj tshaj qhov no thiab os ib tsoom phooj ywg. Nyob qes kawg nkaus no ib tsoom phooj ywg na. Ti nkaus av na, nej saib ti nkaus av. Ntawm no peb cog puv luj tej no los nyob ti nkaus av na. Zoo nkauj kawg, ces lam muab thaij rau nej saib ua kev lom zem lus caij lus nyoog na ib tsoom phooj ywg. Cov no mas cov zib mas qab kawg nkaus li na. Luag tej laus pheej piv txoj lus hais tias qab zib li zib ntab mas yog cov no. Cov no mas yog ntab, cov ntab uas tej laus pheej piv txoj lus hais tias zib ntab zib ntab mas yog cov no. qab zij li zij ntaj mas yog cov ntaj no, cov no mas lawv hu ua ntaj. Tab mas coob coob cov uas mus tau zoo noj tau zoo nyob rau hauv tej moos loj lawm es lawv tej tub tej kiv loj hlob tuaj lawm mas feem ntau lawv tsis paub lub npe hais tias muab ntaj muab muv no, lawv tsis paub ntaj muv lawm na. Tab sis peb cov Hmoob Yaj Sab ces peb tseem paub txog tej ntaj muv no zoo, ces peb tseem paub meej meej tias ntaj zoo li cas muv zoo li cas. Nej saib lub sij hawm no muaj ib cov nkawj liab uas tab tom tuaj rhuav tab tom tuaj ntes lawv coj mus noj na. Ces lub sij hawm lawv yuav tuaj ntes ntawd ces cov ntaj sawv daws yoj ib tsaug ti ces nws tsis kav lom zem li lawm. Cov nej pom uas tej tus ya liab liab. Lub sij hawm no tshav ntuj yuav dhau na, tshav ntuj yuav dhau lawm, hnub ntaj yees lawm, ces lawv paub tias lawv mus tsis dhau lawm na. Paub tias lawv mus tsis dhau lawm ces lawv yuav so hmo no, ces kaj ntug lawv mam li mus no ib tsoom phooj ywg na. Ub, zoo nkauj kawg, tiam sis mas tus ntoo no ua cas ib tug ntseg ntseg li no los lawv los nyob thiab. Kuv xav mas tej tug ntoo ua tav lawv mam nyob mas tab sis mas lawv kuj cia li lam los nyob rau tej tug ntoo ntseg ntseg li no. Hais txog cov ntab no peb teb chaws no tseem muaj ntau kawg nkaus. Yog lub caij uas ua zib es koj mus nrhiav mas tseem muaj ntau heev. Yog tias leej twg xav noj zib ntab mas muaj sij hawm mas txog caij nrhiav tuaj nrog peb nrhiav na, tuaj nrog kuv mus nrhiav, kuv muab rau nws noj kiag ntag. Hais txog zib ntab mas qab kawg nkaus li na, koj noj ib ob thooj xwb mas hau siab kub lug li na ib tsoom phooj ywg na. Zoo nkauj tshaj plaws na, nej puas pom tias lawv txawj sib hlub kawg nkaus, ib leeg dai ib leeg, ib tug dai ib tug li no los lawv tuaj yeem ua neej nyob tau saum tej las ntoo no tas mus li. Mas yog li ntawd txhais tau tias lawv txawj sib hlub tshaj es lawv thiaj nyob tau noj tau li no na ib tsoom phooj ywg na. Zoo nkauj tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg na. Saib seb puas pom lawv tus thawj tawm tuaj saib lawv ib ncig na. Tsis paub tias ntab ces lawv tus thawj puas yuav tawm los saib lawv ib ncig. Tab sis nyob li muv mas thaum twg los lawv tus thawj yuav tawm los saib ib lwm na. Nej puas pom tias muaj ib co nkawj liab uas tab tom ya ya phab nra uas lawv los tis thaum twg mas lawv co ib tsaug ti na. Thaum nej pom tias lawv co ti ntawd mas tus nkawj liab tab tom tuaj rhuav lawv. Hais txog peb teb chaws no mas taub nkawj liab kuj yeej tseem tshuav coob kawg nkaus. Mas yog thaum twg muaj ntab muaj muv mas lawv yog cov nyiam rhuav tshaj plaws na. Nkawj thiab mus rau daiv, ob yam no mas yog ob yam uas rhuav cov uas xws li tias muv thiab ntab thiab lwm yam uas me me tshaj plaws na. Zoo siab ntau ib tsoom phooj ywg, kuv coj nej los saib me ntsis li no xwb, vam thiab cia siab tias peb yuav sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm.